Tameidiau o ymchwil TAR, ymchwil athro dynhyfforddiant gan y tîm y tu ôl and Tom Talk Teaching. Bore da I chi, croeso I Tameidiau ymchwil. Gina Morgan ydw I, dwi'n diwtor yn y cwrs TAR Uwchradd Cymraeg a dwi'n cefnogi myfyrwyr cyfrwng Cymraeg. A'r bore yma, mae'r pleser gyda fi o gyflwyno Tomos. So, bore da, Tomos. Bore da. Felly, hoffi ti gyflwyno dy hunan i'r gynulleidfa? Hi, so Tomos dwi a eleni dwi wedi bod yn myfyriwr TAR Uwchradd Mathemateg ar y cwrs yma yn Met Caerdydd. A dwi yma, dwi'n meddwl, I drafod chydig bach am fy ail Aseiniad. Na fe, felly ffocws y cwrs, y sgwrs yma yw Aseiniad 2. So dyma'r cyfle nawr I ni drafod dy Aseiniad 2, sut rwy ti wedi mynd ati, y camau gwahanol, a beth wyt ti wedi dysgu o'r broses. Felly, yn gyntaf, cwestiwn syml iawn, ond sydd ddim yn syml mewn ffordd, beth oedd maes dy ymchwil di, Tom? Es I at Aseiniad 2 yn meddwl, dyma cyfle fi efallai I mynd lawr trywydd fy hun, yn hytrach na trywydd mae'r ysgol a'r hyrwydd o'r ymchwil wedi rhoi I mi. A hefyd bach o mewnwelediad falle ar fy mhwncis o mathemateg oherwydd oedd y dewis ganddo fi. A felly, teitl Aseiniad fi oedd ydy Esponiadau Gweledol y mathemateg yn hybu Dealltwriaeth Gysyniadol. A mae hwnna wedyn yn plethu mewn I un o'r 5 hyfedreddau sydd yn bwysig yn maes dysgu a phrofiad mathemateg ar ei fedd. Felly, y gwahaniaeth rhwng Aseiniad 1 ac Aseiniad 2 yw'r cyfle nawr I wneud ffocws ar dy bwnc di. Elli di esbonio mewn geiriau syml iawn, achos bydd y rhan fwyaf o'n cynulleidfa ni ddim yn deall y maes yna yn berffaith. Felly, mewn geiriau syml iawn, wyt ti'n gallu esbonio'n union beth oedd ti'n mynd ati I wneud I drafod yn dy ymchwil di? Iawn. Felly, yr enghraifft syml a fedrai roi am Esponiadau Gweledol, bysa defnyddio ffracsiynau. Os ydych chi'n meddwl, gallwch chi gynrychioli ffracsiwn fel un rhif dros un arall, neu gallwch chi gynrychioli'r peth fel rhyw rhan o siap wedi tywyllu. A fel arfer, dyn ni'n cychwyn gyda'r siap, a wedyn yn sydyn iawn, pawb yn gollwng y siap. A mae gen I ni ffracsiynau yn adio ac yn lliosi ac mae'n X's ag A's a bach yn dod I mewn I lle rhifau. A be dwi wedi bod yn ymchwilio ac yn arbrofi gyda yn yr ysgol oedd gwneud mwy o ddefnydd o'r Esboniadau Gweledol yma, felly defnyddio y ffracsiwn o siap I egluro cysyniadau pellach o fewn y testyn ffracsiynau, felly adio ffracsiynau. Mae'n rhaid i'r rhif ar y gwylod fod yr un peth, falle byddwch chi'n cofio yr enwadur, ond dangos hynny wedyn gyda siapiau, a mae jyst yn, I fi, mae'n dangos pam bod angen fod rhywbeth yn hytrach na bod yr athro mathemateg yn dweud. Mae'n rhaid i'r rhif ar wylod y ffracsiwn fod yr un peth cyn I chi adio nhw. Mae hwnna'n rheol, da chi jyst yn dysgu. Ond os ydw i'n defnyddio'r esboniad gweledol, rhag dybiaeth fi, byddwch chi'n datblygu gwell dealltwriaeth gysyniadol, sydd yn bwysig rhan pam dyn ni'n edrych ar y cwricwlwm newydd, bod ni ddim jyst yn edrych ar ydw i'n gallu cwblhau strategaeth mae'r athro wedi dysgu fi I wneud prawf. Felly mae'r rhugolder yn gallu cael ei ddatblygu trwy jyst wneud profion. Ond dyw'r dealltwriaeth gysyniadol fi. Ac I fi, bydd plant yn llwyddo ac yn deall ac yn mwynhau yn well os maen nhw'n gallu gweld yr esboniadau gweledol yma. A felly dyna nes I ddewis yn chwilio mewn iddo. Gwych, diolch. Felly, fel ti wedi dweud, yn Aseiniad 1, mae'r ffocws na mae'r thema yn dod o'r ysgol arweiniol, mae'n dod o'r rwydd ymchwil, ond yn Aseiniad 2, ti sydd wedi dewis dyfais. So, sut est ti ati I ddewis y maes yna, y maes ymchwil yna? A rhywbeth o'r ysgol oedd wedi sbarduno dy ddiddordeb, neu angen, neu gryfder yn yr adran? Sut est ti ati I ddewis y maes yna? Nes I gychwyn edrych mewn i'r maes cyn a dweud y gwir bod fi wedi dewis seilio'r ail Aseiniad ar y testyn yma. Yn y brifysgol, yn ein sesiynau pwnc ni, ddaru ni edrych ar gysyniad o'r enw CPA, Concrete Pictorial Abstract, sydd yn dweud, os fedrwn ni gynrychioli rhywbeth yn weledol, gyda siapiau, falle, lluniau, bydd gwell eglurhad yn fanna, na petawn ni jyst yn defnyddio symbolau haniaethol ar y bwrdd gwyn. Gwell beth os fedrwn ni ddefnyddio rhywbeth gallwn ni afael yn ddod. Dychmygwch un o'r bocsys o siapiau fedrwch chi'n blygu allan. A felly, ond ni wedi trafod yn y brifysgol hwnna,
A wedyn, pan o'n i'n arsylwi yn fy wythnos gyntaf neu'r ail wythnos yn yr ail ysgol, o'n i'n meddwl, waw, chymod be? Pan nes i ddysgu'r pwnc yma yn cypa 1, ac yn meddwl sef fyswn i'n dysgu'r pwnc yma, fyswn i wedi rhoi llun yn fanna. Dwi'n teimlo fes mae'n cyfoethogi'r eglurhad mae'r athro wedi rhoi. Mae pawb yn gwrando, mae pawb yn dilyn, ond falle rwy'n meddwl bydden nhw'n cofio ac yn deall yn well. Ac yn gallu plethu wedyn hir y cwricwlwm y mathemateg yn well, beta nhw wedi gweld rhyw lun yn fanna. A felly cychwynnais i, pam gymryd i'r ddosbarth yna yn dysgu, cychwynnais i plethu, dim jyst gyda'r ffracsiynau, gyda bob math o dysg yna. Lle o'n i'n gallu, yn yr un ffordd llythrenedd y falle, dim ond lle o'n i'n gallu lle oedd yn gweithio, fyswn i'n plethu rhyw esboniad neu rhyw ddiagram weledol, gan obeithio bydd y disgyblion yn buddio. A felly dyna ni'n ymchwilio mewn iddo fe. Oce, iawn. Ac unwaith eto, yn Aseiniad 1, mae'r hyrwyddwr ymchwil yna i dy gefnogi. Yn Aseiniad 2, ti sydd yn arwain yr ymchwil, ti sydd yn arwain y maes ac yn y blaen. Beth oedd y rôl y mentor neu'r adran wedyn yn dy arwain y dy gynghori di yn y maes yna? Beth oedd yn wahanol oedd bod angen i fi gwthio'r peth. Byswn i wedi gallu deud dim a canfod yn hun wythnos cyn y Pasg yn meddwl, dwi angen gwneud rhywbeth ar gyfer Aseiniad 2. Felly, oherwydd bod fi wedi cychwyn datblygu'r Esponiadau Gweledol, mae wedi gwneud chydig o'r ymyrraeth mewn ffordd yn barod. Meddwl, ddos i at y mentor yr athro dosbarth a dweud, dwi eisiau gwneud hwn. A yr unig peth oedd rhaid iddo fo dweud iddo fe oedd, syniad da, a siwr, gwna rhyw holiadur bach ar y diwedd mwyn mesur dy effaith, dy ymyrraeth. Ac oedd popeth arall o'n i'n gwneud yn barod, fi oedd y myfyriwr yn dod i mewn i'r ysgol gwneud pethau bach yn wahanol, a felly oedd disgwyl bod fi'n gwneud pethau fel hyn yn barod bron y bod. Felly dim ond angen deud oedd angen i'r athrawon deud, a dwi'n meddwl oedd yn eitha diddorol. Byswn i'n deud herio, ond ysgwyd y ffordd oedd yr adran mathemateg yn ysgol Cynyddu 2 fi yn gweithio. So, ydw i'n iawn yn meddwl bod ti'n cyflwyno rhywbeth newydd i'r adran te yn dy ymchwil di? Sicr oedd y ffordd esi at ddysgu'r testunau yn wahanol ac roedd yr adran yn eitha sefydlog wedi dysgu'r un ffordd ac y pawb yn defnyddio'r un adnoddau. Felly dwi'n teimlo oedd o'n wahanol i beth fysa'r plant wedi gwneud fel arfer gyda fi. So eitha gwahanol, cyflwyno rhywbeth eitha newydd. Da iawn. Right, so gan i symud ymlaen nawr at yr Aseiniad ei hun. Felly, fel ti'n gwybod, rhan gyntaf yr Aseiniad yw y darllen, y paratoi, y darllen am y maes ac yn y blaen. So, sut eis ti ati i ddewis dy ffynonellau di? Wel, o'n i efo fy llyfr yn barod, oedd yn deud Visible Maths, ac oedd hwnna wedi cael ei roi allan gan y tiwtor pwnc yn y brifysgol, oedd wedi argymell, beth am ddarllen y llyfr yma, dyma un o'r hoff llyfrau fi. Felly, o'n i wedi cael flic trwy hwnna, yn go iawn, ddim darllen, ond edrych ar y lluniau. Fel arfer, bys ni'n gweld hwnna'n eitha doniol, ond, pwynt dilys gyda'r ymchwil yma. A wedyn, pan benderfynais i, chymod be, dwi wedi cychwyn gwneud hwn yn barod, dyma syniad gwych ar gyfer gwneud Aseiniad 2 fi. Dwi'n gwneud beth yn barod, bydd o'n hawdd iawn i fi jyst cychwyn gwneud mwy o hwn. A felly es i mewn i Google Scholar fel arfer, a dyna nes i'n debyg iawn gyda'r Aseiniad 1. O'n i'n meddwl, wel, os dwi eisiau papurau ymchwil, dyma un ffordd eitha da o ganfod rhai. A be bys i'n dweud oedd, weithiau maen nhw'n gallu bod yn hynod specific, ac maen nhw'n gallu bod yn seiliedig ar rhyw wlad o'r ochr arall y byd. Dyn nhw ddim o hyd yn ddefnyddiol, a gan aml, maen nhw mor specific. Dwi'n teimlo falle bys nhw wedi gallu cael bach mwy o flic trwy lyfr yma yn y llyfrgell. Ond trwy Google Scholar wedyn y llyfr yma nes i, chydig bach o chwilio ar yr ochr. Ond drwy'r ddwy ffordd yna yn benna. O ran diddordeb, oedd rhai ffynonellau ar gael yn Gymraeg yn y maes yna? Dim, ond dim athrawon mathemateg yn Gymraeg chwaith. Felly, un cam ar y tro. Mae ffordd ymlaen i ti'n y dyfodol.
Na fe. Bont yna pam gwneud ni. Na fe. Right, felly, ar ôl darllen, ar ôl casglu dy wybodaeth ar y maes, wedyn y cam nesaf wrth gwrs yw cynnal rhyw fath o ymyrraeth yn yr ysgol. So wyt ti'n gallu esbonio i fi sut eist ti ati i drefnu a rhoi dy ymyrraeth at y gilydd? Beth ydy y camau? Iawn. Felly'r cam cyntaf dwi'n meddwl oedd sylweddoli bod ddim angen i fi newid y byd yn ystod yr ymyrraeth. O'n i'n meddwl falle cymryd dosbarth allan gwneud rhywbeth hollol ar wahan. Na. Cyn felly bod fi'n neud rhywbeth sydd yn chydig yn wahanol i falle be maen nhw wedi arfer efo. Yn yr achos yma, doedden ni ddim yn defnyddio'r un adnoddau adrannol ac oedd pawb arall yn defnyddio. O'n i'n cyflwyno rei fy hun. Fel arfer, bys ni wedi dim ond addasu adnoddau'r adran gan roi rhyw esboniad gweledol i mewn. Felly cychwynnes i wedyn trwy rhyw gyfnod o 6 wythnos, fel ni'n dweud, ni wedi cychwyn gwneud yn barod cyn dewis bwy, ond oedd yr ymyrraeth. Llef yn gweithio, taflu rhyw esboniad gweledol i mewn. Dwi'n teimlo'r rai ohonyn nhw'n well na gilydd, a weithiau bys ni'n gwneud fel rhan o'r gwaith, a weithiau bys ni jyst yn trafod ar rhyw 3 munud wrth i mi gyflwyno gwaith am y tro cyntaf. A wedyn, tua'r wythnos ola cyn Pasg, nes i gymryd rhyw grŵp o ddisgyblion allan, cael bach o drafodaeth a cynnal holiadur a gofyn, ydy hwn wedi helpu chi i ddeall? A dries i hefyd gwneud rhyw wahaniaeth rhwng dweud, ydw e wedi helpu chi i ddeall y gwaith ac ydw e wedi helpu chi i ateb cwestiynau. Ac i fi oedd deall y gwaith yn symbolaidd o'r dealltwriaeth Gysyniadol, a wedyn oedd ateb y cwestiynau yn dangos rhugl-der, sef un o'r hyfedreddau arall yn y maes dysgu a phrofiad. A dyna nes i wedyn. Oedd wedyn just casglu nhw i mewn, ac oedd hwnna'n gallu rhoi rhyw flas o ddata ar sut oedd y disgyblion wedi ymateb. So, oedd ti wedi dewis grŵp blwyddyn 8, i gynnal dy ymyrraeth di? Do, dosbarth canolradd blwyddyn 8. O'n i wedi yn rhai o'r dosbarthiadau eraill cyflwyno rhai o'r esboniadau gweledol yma, ond dim ond ar y dosbarth yma nes i ganolbwyntio. Oedden ni'n eitha da o ran cael amryw o ddisgyblion. Rai oedd yn ochri ar fod yn y setiau top, rai yn y gwylod. Anghenion wahanol. Oedd yn grŵp cymysg? Cymysg iawn, oedd an. Trawstoriad eitha da o'r ysgol ni'n teimlo, goron yn gallu gael. So wedyn, oedd disgwyl bod ti'n dewis grŵp ffocus i wneud hynna? Sut eist ti ati i ddewis yr unigolion yna? Wel, fel mae popeth yn gweithio, es i ati'n ofalus iawn i ddewis 6 disgybl gwahanol. Rai oedd reit cyn gynnwys y disgybl oedd wedi cael uchar y prawf ac isau y prawf, felly. Amryw o ran rhywedd y disgyblion ac yn blaen. Ond, dwi wedi cydnabod hwn yn yr Aseiniad. Ar yr un diwrnod, roedd y disgyblion oedd wedi gwneud yn wych yn yr ysgol i gyd yn derbyn tystysgrif ar yr union adeg. Oedd y TF yn amlwg wedyn yn y grŵp ffocws. Oedden nhw'n meddwl bod fi'n mynd i symud nhw lawr set, a dyna pam oedd wedi. Oherwydd bod y rei top wedi gorfod mynd i rhywle arall. Felly, sgwrs eitha neis, ond fel dwi wedi cydnabod yn yr Aseiniad. Nath o ddim weithio'n... grŵp ffocws ddim weithio'n wych. Na fe. Ond eto, ti'n dysgu pethau fel hyn trwy gynnal ymchwil. Mae hynny'n rhan o ymchwil ti'n credu. Hynny yw disgwyl y pethau anisgwyladwy. Grŵp bach oedd y dosbarth. A bys ni wedi gallu cael graddfa lot yn fwy. Petawn i wneud rhyw gwrs meistr neu gwrs ymchwil. Bys ni wedi cynnal grŵp ffocws lot yn fwy, holiadur lot yn fwy na rhain, a bys ni wedi gweithio. Nes i, ond fel, mae rhaid i fi jyst cydnabod yn yr Aseiniad, dwi'n meddwl mae hwnna'n iawn. Mae'n jyst cydnabod bod diffygion yn iawn yn yr Aseiniad. Felly, ar ôl cynnal yr ymyrraeth yna, wedyn y cam nesaf yw casglu y data, casglu dy wybodaeth ac yn y blaen, ac wedyn dadansoddi dy ymchwil di. So, sut eist ti ati wedyn i ddadansoddi y canlyniadau yna? Wel, 2 beth o'n i'n edrych allan amdano fe. Un oedd bod y disgyblion yn teimlo ar cyfan, mwyafrif yn dweud, cwestiwn angytuno'n gryf, angytuno neutral, cytuno'n gryf, oedd y 2 gwestiwn. Ac o'n i'n chwilio am, ydyn nhw'n cytuno bod yr Esponiadau Gweledol wedi helpu nhw, a wedyn cymharu sut oedden nhw'n teimlo bod yr Esponiadau Gweledol wedi effeithio ar eu dealltwriaeth nhw ac ar eu rhugl-der nhw, neu gallu nhw i ateb y cwestiynau. A mi oedd mwyafrif wedi mwynhau,
Mae effaith cryf, dwi'n meddwl oedd neb yn angen bod rhain wedi bod o fydd iddyn nhw. A o'n y disgyblion yn y dosbarth yn dweud, oh, I get it now. Yn Gymraeg oedd nhw fod i siarad. Yn ystod y wers, o'n i'n eitha hapus ac o'n i'n gwybod bys hwnna wedi digwydd. A wedyn, o'n cymharu'r ddau. O'n i'n disgwyl bys nhw wedi gweld falle'r gwahaniaeth yn meddwl na, fys nhw wedi gallu ateb y cwestiwn ar blaen. Na, dywedodd nhw bod yr Esponiadau Gweledol wedi helpu nhw ateb y cwestiynau hefyd. I fi, dwi'n teimlo, dyn ni'n felly heb gymharu felly efo plant oedd heb cael yr Esboniadau Gweledol. Bys nhw wedi felly gallu cymharu marcau profion nhw a gweld. Ond yn yr un modd, dim ond llennig i gan oedd yn y dosbarth ar ddiwrnod yr holiadur, felly mae rhaid i ni, with a pinch of salt, byddwn ni'n dweud yn Saesneg. Fel na nes i, graddfa bach, diffygion sicr, rhyw flas ar y ddat, rhyw flas ar farn y disgyblion. Ond, dangos y sgiliau angen. Ac o ran ysgrifennu wedyn y canfyddiadau, sut roeddet ti'n dangos dy ganfyddiadau di? Oeddet ti'n cynnwys graffiau neu dyfyniadau o'r plant neu beth? Sut nes ti drefnu hynny? Fel athro mathemateg a fel rhywun oedd wedi studio gradd peirianneg, o'n i eisiau cael llwyth o raffiau a pethau ffansi o Excel, ond yn y diwedd tabl oedd wedi lliwio yn ôl pa ganran o ddechrau fod yna nes. Doedd dim angen cymlethu'r peth. Bys ni wedi hoffi cael rhyw fath o ddadansoddiad ystadegol, ond just dim angen. Dim angen, dim amser. Achos hefyd, ymchwil ar raddau fechan sydd gyda ni yma. Yn hollol. A dwi'n meddwl dyna mae'n rhywbeth sy'n eitha pwysig i gofio. Dwi ddim angen newid y byd. Dangos rhyw fath o sylfaen y beth sy'n ni angen gallu gwneud. Mae hwnna rhywbeth dwi'n cydnabod yn yr ysgrifennu. Dwi ddim angen gwneud rhywbeth sy'n fwy ffansi na sydd angen bod ar yr Aseiniad. Fi'n cytuno gyda ti, mae'n bwysig bod chi'n realistig gyda'r hyn ydych chi'n gallu gwneud o fewn. Faint o wers oedd gyda ti gyda'r ymyrraeth rhyw 4-5 gwers? Wel, o'n i efo'r un dosbarth am hanner tymor, ond... Ond o ran yr ymyrraeth? O ran yr ymyrraeth, falle rhyw 4 gwers, o'n i wedi dewis cyflwyn o rhywbeth. A fel o'n i'n dweud, o'n i wedi un neu ddau reit ar y cychwyn, o'n i wedi dewis gwneud cyn dewis wneud y fel ymyrraeth. So, meddwl gweithio'n eitha smart yn fyrra hefyd. Defnyddio peth gen i fi'n barod. Fi'n cytuno achos hefyd un o beryglon ymchwil yw bod pobl yn meddwl bod nhw'n gorfod profi rhywbeth, bod nhw'n gorfod newid rhywbeth. Ac o fewn 4 gwers, 5 gwers, fyddwch chi ddim yn gallu gwneud hynny. Beth ydych chi'n cael yw cael mewnwelediad i fyd plentyn, fel wyt ti wedi gwneud. Mae bod llais y plentyn hefyd yn dod yn gryf trwy dy ymchwil di. Mae wedi datblygu falle ddim y byd ymchwil, ddim dealltwriaeth y byd o ran sydd dysgu mathemateg, ond athroniaeth mae wedi datblygu. Mae hynny jyst cael yr esgus i feddwl yn peth yn eitha dwfn wedi helpu fi. Yn arwain at y pwynt nesaf wedyn, mae'n disgwyl bod ti'n sôn am dy athroniaeth di. So sut mae hwn wedi newid yn ystod y broses yma o ran cynnal ymchwil? So cysylltais i'r ymchwil ar Aseiniad gyda athroniaeth fi bod angen i blant ddeall a mwynhau rhifedd mathemateg. A ddim gweld y peth fel bag o drics. A rhifau y symbolau yn bob man. Ac mae angen i rwy'n egluro rhywbeth plentyn i blentyn, byddwn nhw'n dweud, ti just angen gwneud hwn. Na, dwi eisiau cyfoethogi hwnna, dwi eisiau gweld, dwi eisiau nhw'n dangos ar y llinell rhif, dwi eisiau nhw'n dangos, os chi'n deall 1, 2, 3, 4, fe edrych chi dadansoddi didweithio o hwnna, gan weithio rhyw fath o gysyniad newydd. A felly ni'n cysylltu wedyn hefyd efo'r cwricwlwm newydd, sydd hefyd yn pwysleisio mwyn o lau'r un peth, bod angen i blant ddeall mathemateg, mwynhau mathemateg, meddwl am y dull, y strategaeth, yn hytrach na just gallu ateb llon llaw ymarferion, a just bod yr athro wedi dweud, chos just dyma sydd wedi wneud. A trafod y chydig wedyn, yn gysylltu'n syniadau yna. So beth oedd y casgliadau gyda ti wedyn ar ddiwedd y gwaith? Casgliad we pendant, dwi'n meddwl, oedd bod plant yn mwynhau yr Esponiadau Gweledol. Maen nhw yn teimlo... O'n i methu dweud bod nhw wedi deall mathemateg yn hollol wych ac yn lot yn well. Ond sicr oedden nhw wedi mwynhau bod yna rhywbeth i edrych arno fe, a ddim symbolau a darllen o hyd. A rhywbeth eitha gwahanol iddyn nhw. A dyna oedd yr ymchwil o'n i wedi darllen cyn cynnal ymyrraeth ei hun yn dweud hefyd. Mae plant yn mwynhau hwn. A felly, mae hwnna falle'n reswm ar ben ei hun i gwneud mwy o ddefnydd o
Esboniadau Gweledol. Dwi ddim angen bod yn lluniau, weithio mae'n gallu bod rhywbeth mor syml a cyfri ar fysedd. Ie, so rhywbeth corfforol hefyd. Mae'n eitha hawdd meddwl nhw fel pethau plentynaidd. Ond dwi'n dal yn gwneud y hyd. Ddim i ddysgu gyfri 1, 2, 3, 4, ond dwi'n dysgu beth arall. So, oedd nhw'n mwynhau, a wedyn, o'n i yn dweud, mae'n edrych i fi, fel taser Esboniadau Gweledol wedi helpu nhw i ddeall y gwaith. Ond fel popeth, ac fel ymhob un darn ymchwil gan gynnwys rhywbeth lot yn fwy na be nes i byddwn ni'n methu deud yn sicr. Dwi'n meddwl, fysa rhywun sy'n sgwennu Aseiniad ac wedyn sy'n deud o'r diwedd, dwi wedi newid y byd, dwi'n angen teimlo gyda pawb, dwi ddim yn digwydd. Does dim angen iddo fe ddigwydd. A felly, a hefyd, sôn am athroniaeth fi wedi newid. So, oedd unrhyw argymhellion gyda ti ar gyfer wedyn yr adran wrth symud ymlaen? O'n i'n deud, olwch mae'r cwricwlwm newydd yn dod ymlaen. Oedden nhw'n cynllun gwaith newydd, ac o'n i'n deud, mae hwn yn dangos y peth yn eitha neis. Os ni'n creu adnoddau o'r newydd, pam lai taflu rhyw focsys i mewn i liwiau, falle, os chi'n meddwl mae'n mynd i helpu. Os nawn nhw, dwi ddim yn gwybod. Ges ti gyfle i drafod, ti'n modd ffrwyth dy ymchwil gyda'r adran? O'n i'n eitha lwcus, oedd yr uwchfentor yn athro mathemateg hefyd. So, trafodas i chydig, a i deud y gwir, fyswn i wedi gallu hoffi trafod y peth yn fwy, yn enwedig o feddwl bod yr aseiniad cyntaf. Yn rhywbeth eitha cyffredinol i'r ysgol gyfan yn hytrach nag i'r adran. A felly, o'n i bron yn teimlo falle'r ffordd all rownd. A bys ni wedi gallu hoffi. I ryw radda. Achos yn Aseiniad 1, eto, mae disgwyl bod y myfyriwr yn rhannu'r ymchwil gyda'r uwchfentor hyrwyddo'r ymchwil. Ond Aseiniad 2, dyw'r mechanism yna ddim gyda ni. Ond i fi mae'n bwysig iawn bod yr un peth yn digwydd, a bod yr adran yn dysgu o'r hyn ti wedi ymchwilio. Os ydych chi'n gwneud Aseiniad 2 yn iawn, byddwch chi'n meddwl yn eitha yn be dwi'n eitha hoffi. Dysgu neu yn fy nysgu i. A seiliwch eich ymchwil chi a wedyn bydd yn eitha hawdd, wedyn gan obeithio byddwch chi'n eitha angerddol am ben chi wedi bod yn seiliwch ymchwil arno. So wedyn symud ymlaen at rhan 2. Nawr rhan 2 yw lle ydych chi'n casglu tystiolaeth ac wedyn trafod neu dadansoddi tystiolaeth. So pa fath o ddarnau nes ti gynnwys yn rhan 2? Felly, o'n i heb wneud bod math o raffiau diddorol, del, yn rhan cyntaf. Ond o'n i'n hapus wedyn yn rhan 2 bod fi'n gallu cymryd rhyw sgrin luniau yn enwedig o'r adnoddau ni wedi creu. A oedden nhw'n eitha del ac o'n i'n hoffi wedyn. So, lot o mathemateg, sgrin luniau ar bwrdd y gwyn, y taflen y gwaith ni wedi creu. O'n i'n eitha hapus efo nhw. Chydig o lle oedd yr Esponiadau yna wedyn mynd ar y taflen waith hefyd, bod angen i'r plant lliwi pethau mewn ac felly. O'n i wedi cymryd sgrin lluniau o'i gwaith nhw. A dyna oedd y bit yn y pen draw. Chydig bach o sylwadau'r athro oedd yna'r sylwi yn dweud, o'n i'n hoffi'r ffaith bod ti wedi defnyddio'r Esboniadau Gweledol yn fwy na byd jyst i cael bach o wahaniaeth i ddangos bod fi wedi gwneud. Just sgrin luniau'r hyn o'n i wedi gwneud i fod yn honest. So, edrych yn ôl nawr, oes unrhyw beth bydde ti'n newid petas ti'n cynnal yr un ymchwil eto? Dwi'n meddwl fyswn ni jyst wedi gwneud popeth un wythnos yn gynt. Amseriad yn bwysig. Y grŵp ffocws, dim ond hanner nhw wedi dod i mewn. A fyswn ni wedi fallu gallu ail-drefnu neu rhywbeth fel yna. Mae cael data chydig bach yn well. Ond heb bod fi wedyn yn mynd ymlaen ac yn gwneud rhyw gwrs arall. O ran ystyried cyfyngiadau, amser, mae gen i llwyth i wneud y falle ar y cwrs TAR. O'n i'n teimlo bod fi wedi taro'r balans iawn o ran gwneud rhywbeth oedd yn golygu rhywbeth. Oedd yn eitha pwysig, oedd rhywbeth o'n i'n gallu seilio Aseiniad eitha darn o fe. Ond hefyd, ddim trio newid y byd. Ddim roi mwy o bwys a gwaith nag o'n i angen. So o'n i'n teimlo bod fi wedi taro'r cydbwysedd yn eitha iawn. Beth am wedyn ysgrifennu academaidd yn Gymraeg? Achos ti wedi dweud, doedd dim ffynonellau gyda ti yn Gymraeg, popeth yn Saesneg. Felly, sut oedd y profiad yna? Dwi'n rhyw tips gyda ti? O'n i efo'r un daflen ac Aseiniad un o flaen fi, rhedeg y ferf, Aseiniad hyn, trafod a hyn, dadleu ac yn y blaen. Ac, o'n i wedi ystyried ysgrifennu yn Saesneg yn yr un cyntaf, nes i wneud na. Yn wneud y Gymraeg bydd yn peth da i fi. A joyous i, achos yn gallu teimlo, hyn o dys dwi'n newid y byd, o le dwi'n gwella yng Nghymraeg i. Dyna bach o agwedd fi.
Ac oedd gennym fi rhyw daflen ar-lein PDF o'r gyd o'r holl ferfau yn y Gymraeg a'r holl ffyrdd o rhedeg y ferfau yna. Ac wedyn o'n i Control F o'n i'n mynd, trafod neu cynnal. A lle mae felly rhedeg y ferf ddim yn amlwg. I fi dwi ddim wastad yn amlwg bod angen mynd cynhalu wedi ac yn y blaen i'r ferf cynnal. Byswn i wedi gallu canfod wedyn sut i'w rhedeg y ferf. Chos yn aml iawn, dyw'r adnoddau Cymraeg, maen nhw dda, ond sicr o ran rhedeg y ferfau, doedd dim byd ar-lein dan yn gallu canfod. Mae geiriadur yna, cysyll yna, doedd dim un yn deitha chi sut i rhedeg y ferf yn amhersonol neu ni'n sôn am dadleuan ni. Does dim ffordd hawdd yn neud yna ar-lein, so nes i greu rhywbeth yn hun. Na fe, a ti'n mynd i rannu hwnna gyda ni hefyd, os o'ch chi eisiau fe, Yn bendant, ie. A dwi'n yn meddwl, mae dyna'r tro cyntaf i ti sgrifennu yn Gymraeg ers o'n i ddim yr ysgol? Cant y cant. Cant, nes i wneud astudion Lloegr nes i, dwi'n siarad Gymraeg adref. Oedd gyda fi chydig o dreithodau Cymraeg, falle, chi'n sôn am arholiad at gau, Cymraeg, a wedyn dim fawr o dreithodau yn y brifysgol yn Saesneg, oherwydd natur yng Nghymru. So wedyn nes i mewn i wedyn i hwn, cant y cant, sawl gwaith yn fwy nag unrhyw beth arall. Ond dyna ni a dyna natur ben i wneud, o'n i'n falch bod fi wedi, oherwydd mae Cymraeg ysgrifenedig fi'n well na mae erioed wedi bod. Da iawn. Ac wedyn, o ran dy ymchwil, y dysgiliau ymchwil di, nawr ti wedi bod ar daith, mae hwn yn bendant, Aseiniad 1 yn nawr, Aseiniad 2. Sut rydych ti'n gweld ymchwil yn dy gefnogi di yn y dyfodol nawr? Wel, sicr o ran pethau fel hyn, oedd hwnnw rhywbeth o'n i wedi darllen, dwi'n eitha hoffi darllen. Ac i fod yn onest, oedd pethau'r trydar hefyd wedi ysbrydoli fi chydig. Mae hwnna'n rhywbeth fydrai edrych tra dwi'n cerdded yn y cyn o falle. Dwi'n math o berson sy'n mynd i edrych ar hwnna. Obsesio arno fe. Penderfynu bod yn syniad da. A bydd yr adran neu'r ysgol byddai nesaf neu'r blwyddyn wedyn ddim yn clywed y diwedd ohoni tan bod fi. Beth am drio hwn. So, can weld. Cyn belled bod gen i fi amser, dwi'n teimlo byddai wastad yn trio gwneud y pethau newydd yma. Mae hwnna'n peth braf, mae hwnna'n bwysig. Cael pethau'n ffres. Ydy, yn bendant. A symud pethau ymlaen. Yn bendant. Unrhyw beth arall hoffi ti ddweud am Aseiniad 2 neu ymchwil yn gyffredinol, te Tom? Dwi'n meddwl, nes i gyda Aseiniad 2, dwi'n teimlo nes i wneud job yn well ohoni nag Aseiniad 1, ond nes i poeni llawer llai amdani. Pam hynny? Just meddwl, chi ddim angen newid y byd. Ysgrifennwch chi, cymwch diwrnod, 2 diwrnod, nes i ddim sgwennu mewn peth mewn diwrnod, 2 diwrnod, 3 diwrnod, yn y pasg, gwnewch, mae'r gorffen wedyn. A do'n i'n mynd gadael hi wedyn tan y penwythnos ar ôl y pasg, o'n i wedi penderfynu dwi am orffen y peth, dwi am ddefnyddio beth dwi'n barod i'r cychwyn, nes i ddim aros tan yr wythnos ola, nes i ddim meddwl bod fi angen newid y byd, a nes i job iawn ohono fi. So pwysigrwydd gwneud amserlen a glynu at hynny i reoli dy amser chi ddim angen newid y byd, ond chi hefyd ddim eisiau aros yn rhy hir i gychwyn. Na fe. Felly diolch yn fawr ti Tom. Mae pob lwc i ti nawr gyda dy waith yn dy swydd gyntaf na yn dechrau mis Medi ac wedyn... Watch chi allan, bydd plant i gyd yn tynnu lluniau yn hytrach na'n ei gwaith mat. Na fe, so diolch yn fawr te. Diolch yn fawr. Diolch.